Hauzi marui bapau. Tengnopol district ki manung sanna kwatha yogadaba kilometer ama makharong watlingai da bom ani thangna na pokhai badagi more da leba Imphal Police Commando gi SI ama yauna personnel mari sokle. Indiana yumbu oiduna pangthokadoriba chahi 33 makhagi FIFA World Cup ki football balloon Chief Minister Nongthom Birena New Delhi da hodokre. Amadi Manipur ga no district tariat sem kibabu handokadabani haiba UN sigi firep hongba leite haina luba sigi President Gaidon Kamaina phongdokre. Kurumjari ISTV Pawmiang tabirba semutaram nokchari haujima pungiba paw ngasi Tengnopol district ki manung channa kwatha yogadaba kilometer ama makharong watlingai da sakangdaba singna phumlamba bom ani thangna na pokhai badagi more da leiba Imphal Police Commando gi SI ama yauna personnel mari sokle thodo si ngasi nungchel pung amarom taba matamda thokibani home gi parliamentary secretary L Susindrona kwatha gi lai harau bagi thoram ama yaururaga halakbagi lambida bom ani adu pokhai rakibani hari Solaba Singh Adudi CID Special Branch ki Imphal East Commando da attest tawduna leiba Kangpopi District ki Thangkan 5 village dagi SI Lanminthang Mangte Naharup Haishnam Lekai dagi AK Martin Star Apokpa Kumar Taruk Suba MR gi Imphal East Commando da attest tawduna leiba Andro Khunau dagi Sarungbam Gorhari Battalion Asimaki Commando da leiba Top Khongnang Khongdagi Rifleman Naurem Vishwanath Apokpa M Brazamani ni Asok Singh Kudakta Kudeng Thabida Leiba Trantu Subasam Rifles ki KM Tapuraktuna First Aid PK Hena Sokpa Gaurahari Amadi Vishwanath Army ki helicopter na Imphal Phawba Puraklaga Caesar Hospital da Laikanari Thogdok Thopam da Ehenba MR Amadi IRB Yauna Sangshinduna Parliamentary Secretary Asoyangam Yaudana Imphal da Thorakre Makatana Maphamduda Thiba Humbagi Thabak Satakre Hauzi Phawbada Kanana attack adu Chatarakibanu Haiba Kangbangamdre Caesar Hospital da like a Nariba Police Personnel Singh Adugi Phibam Works Minister T.S. Bishwajit Manipur Police ki DGP LM Khokte Amadi Makok Thongba Police Officer Singh Laktuni Yangsinki Amaram da Party ki President KSS Babananda Parliamentary Secretary and Indrajit Usapuddin L Susindro Amadi Atay Masak Naiba Party ki Lusingba Singna Yangsinbaga Luinana Sel ki Mateng Pangkre Minister Bishwajit Amadi DGP LM Khokte Nasu Soglaba Mur Singh Kudaki Oina Sel ki Mateng PK Paumi Singh Damang na Fongdu Kibada, Government ki Maike Dagi Soklaba Singh Angamba Takta Honaduna Mateng Pangani, Lebaki Damak Yaifana Tabak Tauriba Isilina Singna Hingsagi Tabak Sataba Haibasi, Ning Bakaini, Nasi Toliba Todo, Asigi Matang da Government ki Maike Dagi Subsana, Tigana Tabak Lokotani Haike. Podun Ragata with the Posi, Miwi Bamakanago, Aiki Obi, Migi Obi, Sibana Batopumatum, the blame Zikanada, Wagani Habaje, Makoi Masana, the Makogi, Pap to Puzagadavani, Equinapugadavana, the Equimiwa Maselaji, Aquilo Chanagadavan Actani. Otherwise, I couldn't high letting him at Thursday, I couldn't Miwa Samaz, the Karamba Monga, I couldn't carry Tabak or Harkanda Prajagi, Sakuna Apavato, which in a Chungani, Aduna, a Kingsagi Tabaki, Tadu Harkanda, a Quigi, Lady Basanti, Labor, one of the Kongjang, the Changilaga, Wari Charga, the Blumen, the Hobachina, Kulibaki, Wina, Kui Marakta, Kui Masengi Marakta, Group Masengi Marakta, a Popo for Pachungadra, and a Kaliadu. Bom Pokhai Handuna Manipur Police ki personnel so kibat hodok Delhi da House Lady Chief Minister N Birena Kanayaning da Bafungdukre Thawong si terrorist ki thabak thawongi Anoba government asina miyam ga loinana ingna tapna pan ba lebak ama uheningi hari Ngasigi thawdo adu nangluraba Hongi Parliamentary Secretary L Susindro nasu yaning da Bafungdukre Ngasi kwatha lai harau bagi lai ho numita bong Pokhai Handuna asopan nangan kibat thawong nongpo ningthau panthoibi inat thawgal lupna yaning da Bafungdukle thawong ngasi maitei gi yelho ngaidagi sago naduna leiriba ipa ipu natpu singnabani matungda sigumba thawdok thogan bidanaba pungning singchile Usa khangdaba singna
ꯄꯨꯝ ꯄꯨꯈꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 18ꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 8 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯔꯦ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯒꯤ ꯀꯨꯠ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯥꯝꯅꯣꯝ ꯕꯦꯡꯀꯤ कम्युनिटी हॉल मनाक्ता बोम पोखाइहनखिबा थवंगबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना चटखिबा अहिंग नुंगयादगी मोरे टाउन अमदे इम्फाल मोरे लंबीदा हिल ट्राइबल काउंसिल KSO MYC KWU अमदे HR मोरेना पुंग कुनमरी की टोटल शटडाउन की खोंजंग संगशिनखिबा असिना मोरे टाउन दा चाउना अकाइबा पिख्रे मोरे टाउन दा दुकान सिंग थोंग हांगनखिदे मी चटपगी चांग यामना नेमखे टोटल शटडाउन की खोंजंग असिना मरम ओइदुना नमफालों कैथेलसु थोंग हांगनखिदे इम्फाल मोरे लंबीदा गाड़ी अमता चनखिदे हौजिक फावबगिदी टोटल शटडाउन की खोंजंग असिना पामदबा थौदोक थोकपगी पाउ लेत्रे इंडियाना युम्बु ओइदुना चही असिगी अक्टोबर 3 तगी 19 फावबा पांगथोकदौरिबा FIFA Under 17 World Cup India 2017 की फुटबॉल बेलून न्यू दिल्ली दा मणिपुर के चीफ मिनिस्टर नोंगथोम बिरेन हौदोक्रे Ministry of Youth Affairs and Sports na silduna pangthokkiba thoramada Sports ki Minister of State in charge Vijay Goyal sagnai raba cricketer MD Kef boxer Bizender Singh Susargya ke Si Minister Nongthoma Birena Manipur gi football masana da haithoi singthoi babu sakhang biduna thoramasida mahakpu invite torpagi damak towimal khangba utke matungda Manipur da su FIFA gi venue oiba yagani haibagi thajaba thamke Si Minister na makhatana India da laiba haithoi singthoi sing ningthina puthokpagi tangai fadaba lei football haiba masana si hakchang khingna leinana bagi kanaraba masana amani matamgi awonba matungina aikhoigi punsirol da honglakliba singa si yenglaga leibaga sigi angang sing masa phana thamba tangai fade sahi asidagi Pandit Dil Dayal Upadhyaya gi mingda Chief Ministers Football Cup ama haudokna ba khanare haike Union Minister Vijay Goyal na Chief Minister na thoramasida thagat pa phongdoktuna India na yumbu oriba World Cup asi Manipur na mamangda mafam ama ohenbiu hairamlabadi Imphal da su pangthoklamba yabani adubu tungda di asigumba thoram sing Imphal da su pangthoklagani haike Manipur gi anauba district tariat semkibabu handokadabani haiba UNC gi firep hongba leiti haina lubasi gi president Gaidon Kamena phongdokre ngasi anisuba tangka ki oina senapati gi DRDA gi complex da laiba conference hall da UNC Manipur Sarkar amadi Bharat Sarkar gi mu Singapore anisuba tangka ki wari sanaraba matungda Gaidon Kamena paumi singda wafam singasi phongdokhibani We stick to our position roll back to 7 News District and still we are sticking to that so we are trying to find out to bring logical conclusion they expressed their difficulties but we said your difficulties cannot solve our purpose because our stand is very clear. Okay. So there's no question of compromising our position. Then we'll go back to the people who will discuss. Because it is people's cause, it is people issued and people decision. So we'll go back that to the peoples. We'll bring back and consult the people so that we'll decide. Independently, I can't say, but I hope there will be something, some sort of new development. Senapati district ki tadubidagi ukrul fawba kilometer chamatara manga sangba National Highway 102A sembagi tabak athuba matamda hauragani haina Mau Kendragi MLA su oiriba PSD Minister Losi Dikona haikre ngasi lambiya sigi Mau Kendragi saruk oiriba tadubidagi liai kuno fawba yengsinbagi khongjat kamari lenana minister na pawmising da wafamasi phongdukhibani khongjat adu da National Highway Infrastructure Development Cooperation Imphal gi General Manager Sunil Kumar Soloinaki Sunil Kumar na lambiya si saruk nipal thokna khaidok laga lupa crore humpu mari changna ahanba saruk semgadabani ahanbagi oina WBM lauraga kongkut lairiba sing semjingani ani suba sarukta double lane gi thakta sengbatkani thabak subada apanba pibidaba amadi lamgi sayetnaba leitrabadi yariba makai thuna loisingani hauji ukhrulomdagi thabak suba haurakli haike Minister Dikona British matamdagi leraklaba lambi ase ing solutiongani tarani thoida National Highway oina lauthokhibani National Highway oina lauthoklabasu lambi ase semgatpagi thabakti haudana lakpani hojik lairiba lambi ase phagalabadi mau kangro amasung jingai kendragi manungda leiba khunja singda chauna kanaba piragani lambi paring asida hainau yongchak Kampoi Champrana Chingba Marang Kaina Puthokpa Khunleirabasu Kaithel Yauba Ngamdabadagi Khunja Singi Semitlonda Akaiba Leirambadu Hauzik Lambi asi Semjilabadi Chauna Kanaba Piragani haike very poorly maintained
It is a very old road, but this road has been converted into national highway from 2012. Until now, nothing has been done, but unfortunately now the government of India has included in the work program, and we are going to start now. So this is a great opportunity for us, and then people will be happy. And once this has been taken up, then a lot of benefit will come to the district as well as the state and both the two districts also. By this year, now we cannot do the black topping, but we'll do the what you call WBM and other things. Yes, all will start now, and then by the time the rain stops, then immediately we'll take up for black topping, and then it should be done within 2-3 months. Before March, it should be completed. Ngasigi wari sanabadu da UNC President Gaidon Kamai, Hana President Oramba El Adani, KS Paul, Samson Remai, General Secretary S. Milal Luinana, Tangkul Nagalong, Ansam, NPO, AIWUG, New Sing Susarugyake. Bharat Sarkar ki maikaidagi Ministry of Home Affairs ki Joint Secretary North East in charge Satyendra Garg, Manipur Sarkar ki maikaidagi Chief Secretary O Navakishore, Additional Chief Secretary Home J. Suresh Babu, Commissioner K. Radha Kumar Su Sarugyake. Wari sanabadu da point mari da yanake. Point sing adugi manungda Mars ki tang taramapal da wari sanaba adu da yanakiba wafam ngasigi mifam na amukhanna yanake. Ahanba round da sanakiba wari adu da yanakiba point 1 da yauriba wafam de Bharat Sarkar ga inakiba Memorandum of Understanding thugairakpaduna economic blockade chathakibani. Manipur Sarkar ki maikaidagi stakeholders sing wari sanaduna issue asi amukhanna khanagani haina yanakibani. Ngasigi yanakiba atopa point singi manungda Manipur Sarkar ga political gi thakta mathangi round da wari sanaba amadi sab saba warushin ama purakpa haina yanake. Ngasigi mifamadu da sarugyakiba Additional Chief Secretary Suresh Babu na haikibada wari sanaba sigi maru oiba issue asi district taret handokadabani haiba wafam asini. Masida khara hena kupthana khana nainaba changi haike. When you go in there, see, rolling back is an overall general concept. But the issue is that there are many areas which may not be a problem for UNC also. There are many areas if there is a problem. How to solve that problem? Rolling back is not possible, then what next? So these are the issues which they also need to think, we also need to think. And today we do not get that much detail. But definitely we stand by what was agreed upon on 19th March when the UNC called up the agreement. So we reiterate and reaffirm that the agreement which was signed on 19th stands good. Now from there onwards, we have agreed upon from the political level discussion that will be taking place probably in a month's time, where we also will sit separately and identify where the solution is possible for the Nagaland. Ukrul da pangthokliba Sirui Festival da sarugyanabagi tongan ba district singdagi kangalaba mahiroi singi oiba fuel exposure visit ama Education Minister T.S. Radheshyamna Babu Parada laiba SSA office da gilam thakre. SSA State Mission Authority na sinduna pangthokliba exposure visit aduda Manipur gi district mapandagi lakpa mahiroi kyana sarugyake. Thoromaduga mari lainana Minister Radheshyamna haikibada exposure visit asigi maru oiba pandam de sing amadi tam ani gi marakta henna afaba mari puraknabani haike. Satra singsi exposure crappy se pro aduga koi integration lan communication gap le mangang singda khang da le mayam no adu kok na ba koi anaksi anu sarkar la pasira Siroi festival sika chauna Manipur da integration na bidang tongan community mayam sing sinana bandam da angang singsi pubun Bisnupur district ki manung chanba ngai khong khunau da ngarang nungthil pung anirom tabada nupi ama Lobuk tap maina chingduna sire Lekhidrabi nupi adudi thoksom ningol Sanatombi Devi chahi yangkhai mapuroi ba thoksom mega sing ngai khong khunau dagini ISTV news na phangba pawgi machungina Lekhidrabi Sanatombi na lobuk ta tharoi khunba chatpada electric wire makhada taduna leirambadagi maina chingduna sikhibani hairi misi adugi matangda jeshema semkhre Sanatombi Lekhidabagi matangda sarkarna matik saba compensation pigadabani amadi Lekhidrabagi imungda sarkarna chanaba thabak ama pigadabani haina jeshina dabi tawre
Anti Corruption Cell na thigatlaba matungda cell charami haibagidamag suspend tawkiba Jennings ki Radio Diagnostic Department ki attendance ningombam Romes na maki matakta siriba maral aranbani Magna haidokpadagi Head of Department Dr. O Heramot suspend tawkiba adusu Jennings ki Director ki kada kihanbadagi haikibani Heramot ki maral laiti haina sengdokre Manipur Press Club ta pangtokpa pau ki bifamda Romes na makatana mahakna patient singdagi cell chakiba laite mateng pangkiba khaktani maduda Dr. O Heramot karigumba hiram amatada chenakide haike Chenati madi kaimta khangti ma adugi knowledge loi leiti staff su leiti aduga ai samusu sacharu budi leiti hoi chumi pharbaro wonna na duna lakwa kangu digi tiar tokom ji khangdaba adu mududi aina saji lokshul laga moisi ana bi hani ngalaga tiar ga tiar ji moi da mushinagi ngantani report bena ai patient dei sai na haibi ai shagi beliti Infolis Commando na zatkiba tang tarataruki nungtil da Nagaram area dagi NSNIM gi mi ama letterhead aniga konana fare hari amarom da Infolis District Commando team amana tang tarataruki numijung matung da KCPM sigi mi ama faknung sangom sangdagi fare hari makatana Wangjing lamding dagi Asem Roman Koba mi ama amadi maki loina bi Asem Ongbi aying bisu maru ani yawba .32 gi pistol amaga konana fare haina police ki piaro gi cherol amana khangalakle Hauzik aten mabrent lokjare Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapala tuina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharak patarabashu karishu waningai leitre Leaf staff syrup Sijinabiu, Adungi Awaba Punama, Koknabigi Pambini, Tabitik Naraba, Anaba Shinashu, Sizinaba Yaraba, leaf staff capsule shoe Pambigani, leaf staff syrup Amadi leaf staff capsule. Naraga Laing Babudi, Narjinga de Saxel Hobana, Henafay. Baba, Greg John di Tatis College di. Mambal sumapong kuning chamane, yo sumangaroy pista sa labanina. Ado sumatagta supalink footing of among piris di. Tas electric rang nusin bagum na yoti sinbayar. Dudi sanagi mo yang na sinbayar. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Irudio Coaching Institute, Tesampa to Tomlekai behind Bahigyo Hotel. Admission opens for Class 11 Science. Class commences on June 8, 2017. Class timing for 45 to 7:30 p.m. For details, please contact Office of the Irudio Coaching Institute, Tesampa to Tomlekai behind Bahigyo Hotel. Contact number 8131025634. Break matung na mutaram nokchore. Android application development ki matangda namin ini sa tagadaba workshop ama ngasi Manipur University ki Computer Science ki seminar hall da hokre Computer Science Department na Tectron Technology ga punna sinduna pangtok ki bathara maduda Manipur University ki School of Mathematical amadi Physical Science ki Dean Professor N. Ras Mohan Computer Science ki Head of Department Tezmani Sinam Computer Science ki Associate Professor O Imosa amadi Associate Professor Ais Mamatana maru iba mi singoina sarugya ke Professor Ras Mohan haikibada kunmathoi suba century asi knowledge century haina laptoki bagi matungina malim gilebak singda science ki maramda anoba technology kaya sijinaduna knowledge kaya puthorakle America gumba saukhatlaba lebak singda mi bagi brain asi memory tawduna Dream asi recording tawduna thamnabagi pandamda paisa thadaduna thabak packet pahokre India dasu APJ Abdul Kalam na present oiringaida nano science ki crore listing amagi senfam thadaduna masigi matangda thabak haukrabari mobile gi technology na sakolakpagi matungina Manipur University na su anoba application sing puthokna ba asigumba seminar ama pangthokpa haibasi apaba khongthang ni haike India government amadi NSNIM gi peace talk na Manipur da khundaminari ba furup singda pirakliba chaitheng haibasida miyamgi khananainaba mifam ama singjamai sapomnaikai community hall da pangthokre Social Environment Development Organization sinba thoram aduda Agriculture gi Deputy Director L Birjit Sedogi Vice President A Rajan Tombi sapomnaikai Development Committee gi Advisor A Phoni Sharma amadi M Sugi President Manjit Sarang Themsu Sarugyaki UCM ki Vice President Sunil Karamna
India government amasung NHNIM gi marakta yanakiba framework agreement araiba amata nate aikoi khudimakna mikup nahum singna leibatai agreement ta yauriba wafam sing tasengna khangandaba miyamgi pukning leita hande agreement adu athuba matamda miyamda khangangadabani issue asida miyamna tuminna leiragum si haiki ngasigi Manipur government aduki mati singna matuk tamgi aphuba mari matak pur paibase aphuba khongthang amani tawado aphuba khongthang asina maram warkana framework agreement asina maram warkana singburoi tamburoi punang se khaibung tamelaba silapko thawongdi Manipur miyama madugi mayokna laigani haibase aikoi punamuna aikoi ngasigi government da Manipur government da amukusu anna hanjan appeal tawjari BJP Nambol Mandal gi Executive Committee gi mifam ama utlo me lekai da leiba thaunaw jam chawb gi yum da pangthukre taramadu da BJP District Committee gi President RK Bimola Nambol Mandal gi President S Brajamani Moirang Kendra gi MLA P Sarachandra Kumbi Kendra gi MLA S Bira State Executive Member TS Basanta Susarukya ke MLA P Sarachandra na ngasi sakhalaba kunai amadi technology kaya lakpada aikhoi gi khungang singda su sel thumgi phibam phagaran si hairabadi lau singu wai thaba amadi nga yokpagi thabakta henam yeng changba tangai fade haiki TS Chawbuna Congress ta miyamna thajadabadagi BJP gi lengak leirabadi sakhatpa kunai ama oigani haibagi thajaba thamduna MLA mayamna sawgatna duna NBR na luchingba government ama leiba ngamkhibani government asina atenba matamgi manungda miyamgi thabak thoram kaya tawba ngamle haiki leiba punamanga moirang leiboro aduga koi ati leiba angusing sina ngasidi adugi batik kwano hodo jari kodo koi sarkar leiba se masini ekadamai Andro Kendra gi manungda leiriba yairipo kaithel manbigi lambi asi phattabana miyamna sathok rashin tawbada khudong sadaba kaya mayuknade mari leinaba singna athuba matamda semjen biu haina yairipo nungbrangdagi angong ton khumanna ISTV News ki People's Voice miyamgi kholawda phongdorakle Andro Kendra gi manungda leiriba yairipo kaithel manbi road asigi fibam sahi kaya sembidana leirakpana ngasidi praja singda khudong sadaba kaya mayukna halle Kerak ana lambi asibu sembinaba arjaraba fawba tabidara ngasi fawba leiri lambi gi mayai da kongkut kya leibana ising tungduna leiri nong khara tabada lekom leinangna chathok jasin da chawna ay apan ohale haire lambi asi sarkar na sembi bangam loidaba oiraba su praja singda phongna haibirabadi praja singna lenga ki wakhalol adubu thagat pafungdok jagani amadi makhatana pibam chadna leiriba lambi asibu matangba chunana sembiu haiduna praja singna amuk ana wakacharol Imphal West ki manung chanba khaide me lekai da Asian Oil Service Limited na thau thibagi thabak chathariba sigi matang da ngarang khaide me lekai community hall da miyam gi meeting pangthoktuna tongan ba warep ahum lokre warep singi manung da mafam masida thau thibagi thabak chathariba si lamdam masigi civil society organization NGO amadi expert singa khana nainaraba matungda chap saba mari lainaba document sing puthoklaga chathariba thabaga si yaba natraga yadaba haibadu warep nagani warep lawdringaida thabagasi sathaba yaroi tawgadori ba thabagasi miyamda mayek sengna khangangadabani haina warep lawkhre thasigi taratretagi mafam khangdana lerakliba hengang panthoibi lampaktagi huirem priyo kumar tekta kaidana thadok piraknaba miyamna hengang panthoibi lampakta wakani fam chatakre numid aduda priyo kumar uripok khosnam leikaida leiba makhuragi dukandagi MG Avenue da leiba SBI da sel thamjin basat khibani Bank ki CCTV footage yengbada mahak kanagumba amana kokthokibagi mawongda yamna harauna thokiba ui magna pokhiba pleasure gari adu lengdana leramki Priyo Kumar gi apokpina maki masana karigumba soikilan kiba yaurabasu ngakpiu miyoibagi minungsi yenglaga tekta kaidana sinabiu haire jaraga mapalam ta pacha masa mayam laita majiki thawban tana thain chalabado hujikti wahandre adu isa jing phabiri be jang odu chana no phago wahi kalan chan balai raga lai gasu phabiri be sa sing do bieng de isa bu sakhi bado isa ahing be sa ta thai de di baba ayo ware pa nong ta isa ka lai ahing tu nong sa ka isa ahing ba isa payo isa ahing me pigaw saran ni mama ina Tamilong District ki pensioner amasung family member gi life certificate registration tawbagi thabak thasigi tara mangadagi treasury office ta mapung phana satharakli
ahal oiraba kayana registration tawada biometric lobo maramna hena matam sangbadagi registration ki matamasi nimit kharaniga sangdok haningbagi apamba phongdoknari amaromda office asida Aadhaar namnabagi miyam laknabasu miyam laknabanasu mi sinbagi chang hele adomoinamag Tamenglong district headquarter da haujigmaki oina Aadhaar namnabagi khudong saba leite hari haujig fawbagi oina Tamenglonggi satret marfumanga pensioner nonegi satret yangkai pensioner registrar tawba loire hari Muslim Cultural Forum Manipurna Sinduna British ki citizen on kraba sagnai raba saisakpa amadi saideng thiba kari MA Jalilgi Mehfil E Kirat amasung nat miyam da kudol tamkre hotel Imphal da pangthokhiba thoram aduda MOBC gi Parliamentary Secretary M.D. Asabuddin, Manipur State Minorities Commission ki Chairperson Dr. Saheb Buhanuddin, Waqf Board ki Chairman MLA Fazur Rahim Sarukya ke. Parliamentary Secretary M.D. Asabuddin na Islam Lininga Mari Lainaba Nat Singasi Imphal ki area Karan Natana Atai Mafam da Tongnadre Muslim Forum na Atai Mafam Singdasu Pangthok na Bakona Biu Haiki Tungda M.A. Jalil gi Kirak Amadi Nak Kudul Tamke. Transport Department State asita thokpa lambi gi khudong thibai hengalakliba si lakshinanaba lokhalakpa khongthang ama oina driving license verification chathabada license marfudra humdoi sasinabani haiba khangba ngamle hari sasinaba driving license pairambada chenaba singi mathakta makha taba thabak lokhananaba CID crime branch ta sinanaba khanari hari hauze amukana tenba brand lojare Moredam to pubiyo diate Rundugini nena talisi Imot lagana Ilora Hotel Moreda layedudi 3-star category reasonable oiba mamalda hongna wonderful bedrooms world-class washrooms international standard restaurant attractive location mai ising awat pamta laitaba Hello Elora Hotel Moreni takpiyo Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungairaktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule delicious cookies from Likla Bakery Break matungda mayam amukana taram nokchare North East Frontier Railway na Imphal Yoroknamba Trail lambi sembaga loinana lam lokshin bagi matangda State Social Impact Assessment Unit Manipur na ngarang Tamenglong District ki Kambirong amasung Okok Rongda public hearing pangthokre Thoramadu unit asgi in charge Dr. T. Brajakumar unit asigi panel expert member Abdul Salam Susarukya ke Lamapu singna sakot thorangi damak rail lambi semba afaba khongthangni tawbatabu semgat sagatpagi thabakna farm tawnariba amadi lobuk singda amangata thokle Lamapu singna phangpham thokpa compensation government ki maikaidagi pihaningi haiki unit asigi in charge Dr. T. Brajakumar na miyamna pirakliba mot sing lokshinduna expert singa khanaraba matungda assessment report amadi impact management plan sembada hapchingani athuba matamda report semba loshinduna marilainaba singda pislagani haiki Kuki National Front ki Kuntra Suba Rising Day ki Thoram Ngarang Kangpopi District ki Nathel Jangda Leiba Evenanger Camp ta Pangtukre Ingchol Singamaga Chamapal Marfutaret ki Megi Tang Taranipal da Myanmar ki Mol Noi Village ta Linkat Kiba Kuki Lalolobasi United People's Front UPF ki Umbrella Makada Ingchol Singani Nipan ki August ki Tang Kunithoi da Bharat Sarkar Manipur Sarkar amadi Lup Asiga Tripartite Agreement Tawnaduna Suspension of Operations Atharakibani Ngarang ki thoramadu da lubasigi President S.T. Thangboy, KNF ki General Secretary Aron Kipgen, KNF ki Home Secretary Jangboy, Reverend T.S. Kipgen yauna kader kayana sarukya ki President T. Thangboy na KNF na hor kibagi wari miyam da ningsing ki lubasigi sagnai ba luchingba kaya yauram bagal loinana miyam gi damak thawai katkrabani haiki KNF ki General Secretary Aron Kipgen na lubasigi kader singbu khunai sigi Pukjel Sengna Thabak Tawnanaba Phongdoke
tungda pawmisinga unabada aron kipgena haikibada sarkarna tripartite talk ki interlocutor ama hapada makoigi achetpa waklon leiri tripartite talk ki interlocutor ama haplaklabadi peace talk ki khongjel yangsilakani haiki ing solusingani tara marigi August tara da mapurebana hatkhrabi moirang police station gi manung channa naran sena dagi oinam ningol sanjarani devi gi wayel ningthina chathaduna maraleba mioi cherak piu haina naran sena kethel da miyamna wakanifam chatakre sanjarani gi apokpi memsana maraleba suras gi mathakta char seat athuba matamda thangat piu masamak ni khanna yokchariba masunupi nupamayum da sinaba ngamloi haide ima da harakpada aina haw aina chejalaga khumme ima do aingonda ima kawi ima kawde ima arabanina aina haw aina khumna aina isuje isa sakna aina jokchabani aduna ai miya president DPP o mapunchigi Thasigi tare ki numidang da Kaibul police ki manung channa thangalawai amadi kairen fabi anigi lonaba thong manakta van amana mioi ahum thomlambadagi hojik aruba pibamda mioi ani laikan naduna lairiba asida jenariba sing phaduna putokpa ngamdabagi mayokta khongsang mapal waiting set ta maira paibi amadi club na wakan fam chatakre mahiroi puriba ben na thomduna thina soklaba mahiroi marnai tanba yaroi fagalaba van gi mapu police na putokpa ngamdana lairiba karigino jenaba mioi putokpa ngamdaba police transfer to miyam na wakan fam phamlingai thanga kendragi MLA T Robindro Sulake Maki Makedagi Marale Bamioi Putokani Haina Tazaba Piki. Wakari Famatu Dasarugia Kibinupi Amana, Laliba Tankunitoi Fawagi Manunda, Vengi Mapu Amade driver, Putopangam Drabadi, Matangi Numitagi, Akanba Kongjang Sangshilagani Haike. Nisi Manunda, Amadi operation get over Matunda, Gan Ferla, Edumani, Hari, Sugams. Rumuin Mamta, Dung Java, Missima Sway, Amatori, Habagi Moidi Pasan Zaka, Gumbangi problem, Nativa Poche. Moise Sway Harigazu, High Bagaris, and Mohina Bachelambache. Kunyam pin deba. How's sanabagi pau? Ngasigi sanabagi pau da Imphal East District Football Association ki makada laiba club singi transfer da ngasi sanaroi tarataruk amadi Imphal West kina ngasi sanaroi mapan DSA kaksing ki sanaroi ani transfer to kre. Kunmathoi Suba Sub Junior Boys Inter District Football Tournament matang thagi June 18 dagi pangthuklagani All Manipur Football Association sinduna June 18 dagi chathagadoriba tournament asida saruk yaningba singna akupa marol amphagi Assistant Secretary Ranjit Roy dagi khangnaba yagani hairi. Manipur Squash Rackets Association Sinduna Marirak Suba State Level Squash Championship 2017 ngasi Sainik School da laiba squash ki racket hall da hodokre ngasi gi hodokpa ki tharamadu da Sainik School Imphal gi Principal Captain Binoy Tiwari Manipur Squash Rackets Association ki President S Manglem Jau amadi Sainik School Imphal gi Administrative Officer Major Vivek Kumar na chingbana athoiba mithunglan sing oina saruk yake sanaroi nupa taruk amadi nupi marina Robin League Round Sanaduna Chathagadaba Championship Asigi Haudokpagi Numitta Nupagi Oina K Tomba Mitei Amadi N Premjit Nasanaki Nupigi Oina K Pusparani Amadi L Joy Priti Nasanaki Ngasi Sanaki ba match ta K Tombana N Premjit pu set ani sino Taramathoy Mapan Taramathoy Taret E Bomex na K Gautambu set ani sino Taramathoy Taret Taramathoy Mari L Manoranjan na L Tarun Kumar bu ani sino Taramathoy manga da maichi ba pikre nupi gi sanaki ba match da L Joy Priti Chanuna K Pusparani bu ani sino Taramathoy nipan da maichi ba pikre District Youth Affairs and Sports Officer Imphal West na sinduna matang thagi June 10 dagi taramanga fawba Kumalampak Sports Complex ta sahi taramari makhagi nupa masamadi sahi taratet makhagi nupa masamadi nupi masagi district level Subroto Mukherjee football tournament pangthuklagani saruk yagadaba singna office asidagi form lauraga tha asigi tang kundagi matang tha June manga fawbagi manungda thajilakadabani hairi Sanaroi singi medical checkup amadi as verification na June thagi tang nipanda ayupung tarada pangtukani hairi makata na sanabagi pau boyan thongjamdagi fangbigani
Tim Taruna Mets Nipanipal Sanaba Loikibada, Neroka Football Club Manipurna, Mets Amapong Maitidana, Second Division League Final Round, Point Kun Pangduna, Amuksumangin Takre. All India Football Federation, Bharata Football Masana Hena Sakul Hanabagi Pandamda, Mamang Tagitang Taritagi, Tim Taru, Neroka Football Club Manipur, Southern Samiti Kolkata, Lone Star Kashmir Football Club, Kenkre Sports Mumbai, Pete Hyderabad AFC Amadi, Delhi United AFC Nasarudiaduna, home and away basis Satariba League Asigi, Ngasi, Delhi United AFC home match wina Ambedkar Stadium the Sanakiba match da Neroka Football Club Manipurna, Delhi United FC bu goal ahum sino da Mighty Bapikre, Neroka Football Club Manipur gi Mai Pakpagi goal singadu, Singam Subasna match ki Kuntramanga Subamari, yang kai taruk subaminita goal ani sanki, Atopa goal aduna and Pritamna match ki niputaruk subaminita sanki. Match sida Neroka Football Club Manipur gi Sanaroi, Gobin Amadi Kalonda, match conduct to keep a referee na unsporting behavior gidamag yellow card utki. Satariba Liga Sigi, Neroka Football Club Manipur gi Matangi Areba Awen match Taski Tang Kunitoida, Lone Star Kashmir Football Club Srinagar gi TRC Top Ground Sanaragani. Tim Kodimuna match Taruk Sanaba Loikibada, Neroka Football Club Manipurna point Kun Pangtuna Ahanba, Southern Samiti Kolkata na point Taratruk Pangtuna Anishuba, Pete Hyderabad AFC na point Mapal Pangtuna Ahum Shuba, Delhi United FC na point Mapal Pangtuna Mari Shuba, Lone Star Kashmir Football Club na point Taruk Pangtuna Manga Shuba Madi, Kenkre Football Club Mumbai na point Manga Pangtuna Taruk Shuba position da lady. FCI Imphal KISSC Khongman SYUC Usekon Amadi Hockey Union Laringbam Laikai Sathariba Manga Suba Yumnam Rasmani Memorial 7-a-side Men's Open Hockey Tournament ki semi-final sangkhe. Manipur Hockey gi Miang Makhada YCCIC Kontha Ahlum na Sinduna Tha Sigi Tang Taramari dagi team Nepal na group ani thongna khaidok tuna Sathariba Manga Suba Yumnam Rasmani Memorial 7-a-side Men's Open Hockey Tournament ki ngasi Khumman Lampak Hockey Stadium da sanakiba ahanba match da Hockey Union Laringbam Laikai na CEO Singjami Wang Khetri Laikai bu Panjal Nepal ani da Mighty Bapiduna semi-final sangkibani. Match sida mai pakiba Hockey Union Laringbam Laikai gi Panjal Singadu KS Ronel na match ki taramari suba kulumdoi suba madi kunchani thu suba minita Panjal ahum M Roman Kumar na match ki taratruk suba kunma thu suba madi kunchama pul suba minita Panjal ahum sanki. Atopa Panjal ani aduna Y Vidyananda amadi P Suresh na match ki kuni thu suba madi kuntratruk suba minita sanduna match si mai pakhi. Match sida Mighty Kiba CEO Singjami Wang Makhetri Laikai gi Panjalani du TIS Hentoiba Madi S Rishi Kantana match ki tara suba madi kunmanga suba minita sanki. Tournament asigi ani suba match ki sanakibada KISSC Khongmanna Maira Basi Khongbu Panjal Tarhumdoi ahumda Mighty Bapiduna semi-final sangkre. KISSC Khongman gi mai papagi Panjal Singadu T Johonna match ki kunmanga suba kuntaruk suba kuntramdoi suba madi kuntramari suba minita Panjal Mari TIS Ronaldo na match ki kunmari suba kunmapal suba madi Tari suba minita Panjal ahum and Prem Kumar na match ki tarani thu suba madi tarahumdoi suba minita Panjal ani sanki. K Rohit na match ki ani suba mari suba madi kuni thu suba minita Panjal ahum madi T Niraj na match ki tara suba minita Panjal amar chanduna match si mai pakhibani. Match si da Mighty Kiba Maira Basi Khongi Panjal ahum madu TIS Tompok S Johnson namadi TIS Athawbana match ki tare suba taramapal suba madi kuntra taruk suba minita sanki. Tournament asigi ahum suba match ki sanakibada SYUC Usekon na Phamya School bu Panjal Manga amata Mighty Biduna semi-final sangkre. SYUC Usekon gi mai pakgi Panjal Singadu M Devesor na match ki taranipal suba kuntrani thu suba madi kuntra manga suba minita Panjal ahum sanki. Atopa Panjal ani aduna Premananda amadi Manik na match ki manga suba madi mapal suba minita sanki. Phamya School gi amata ngariba Panjal adu KS Ravi Kantana match ki nipal suba minita sankibani. Sathariba tournament asigi ahanba semi-final match da FCI Imphal amadi KISSC Khongman ga sanagani. Ani suba semi-final match da SYUC Usekon amadi Hockey Union Laringbam Laikai ga sanagani. Telo Joint Cooperative Farming Society Limited Trophy amadi Lamlai Village Wise Men's Open 7-a-side Football Tournament Committee na sinduna mamang thagi tang kuntra dagi Eastern United Sporting Club Telo Playground da team kunna group mari thona khaidutuna sathariba tarani thu suba Telo Society Trophy gi ngasi sanakiba ahanba match da YMC Hararona YYC Orbungu goal ani sinoda Mighty Bapikre. Match sina mai pakiba YMC Hararogi goal ani du Narendra amadi thoibuna match ki manga
manga suba madi kuntra suba minute sanki tournament asigi ani suba match ki sanakibada YDC thamna popina STT team B sektabu goal ahum manida maithiba bikre YDC thamna popi gi mai papugi goal singadu o Robindro ke lanchenba amadi nongmai khombana match ki Nepal suba kun suba madi kunithoi suba minute chanduna match asi mai pakibani match asi da maiti khiba STT team B sekta gi goal ani du Y sana amadi W padimna match ki tarahumdoi suba madi taranipal suba minute sanki sathariba tournament asigi hayeng match leroi tha asigi tang kunmathu gi nutilpung ama makhai tabada ahanba match oina FC yumnam khuno amadi BSU noko kaksinga sanagani ani suba match ta FC Telok team A amadi YYC yorbunga sanaragani Thagachari makha taba pau da ngasi nongmagi oiba eng asagi pau ngasi ki oi kiba inga sagi pauda ICAR lampel patki prepa paugi matungina ngasi gi khwaidi ki sakiba Celsius degree kuntare 10.8 khwaidi ki ingba Celsius degree 10.8 nuksita yawba ising manil gisang ayukta sa sama nungtilda sa da humpumapal oiki ngasigi nung suki bagisang kun mga 10.3 mm ni. Hauzuri badamari pa mukana. Tenopol district ki manung sana kwatha yogadaba kilometer ama makharong walingai da bom ani thangna na pokhai badagi moreda laiba Imphalis police commando gi SI ama yauna personnel mari sokle. Indiana yumbu oiduna pangthoka doriba sahi taratret makhagi FIFA World Cup ke football belul Chief Minister Nongthamam Birena New Delhi da hawdokre amadi Manipur Ganova district taret sem babu handokada bani haiba event sigi firep hongbole ti haina loba sigi president Gaidon Kamaina phongdokre ngasigo na dia stibna pizaba pamatan solution jare ni ang tabir ba singbo am kahana korum jare